D acu i bɣiɣ ad d-awiɣ? Bɣiɣ ad d-awiɣ kan belli yeffɣen-d aṭas isallen nniḍen ɣef terbaɛt n la JSK, mbeɛd imi d-tella l'AJEX iḍelli, tameddit n wass, ɣef saɛtin d asawen i tebda, saɛtin, saɛtin u nus, tfuk ɣef leǧwayeh n 4, bdan tteffɣen-d isallen ɣef 5, 5 u nus. Premier communiqué annoncé belli tfuk, umbeɛd fkan tteswira n wid i d-yekkan di l'Assemblée Générale-nni. Sin ɣer-s, bien sûr, annoncin-d belli, semḥ-iyi. Bon, umbeɛd annoncin-d belli le nouveau président d Ɛacur Cellul, donc d netta, il est membre des actionnaires n la JSK. Sin ɣer-s, yeffeɣ-d wawal ɣef iɛeggalen nniḍen, le conseil d'administration, le nouveau conseil d'administration, anda i xemsa yid-sen, donc, Ɛacur Cellul akked rebɛa, c'est des cadres n Mobilis. Ayen d-yerran lwelha d akken ulac les autres membres iɛeddan uqbel, ula d le président du CSA ur d-yekki ara di le conseil d'administration akini. Yeffeɣ-d diɣenni deg yimi n Ɛacur Cellul belli fkan-as un mandat n 6 snin bac ad idiriji la JSK. Umbeɛd llant des déclarations, ffɣent-d des déclarations n Mobilis, anda i d-yenna belli yesɛa deux objectifs, Mobilis, ad ten-yexdem i la JSK. Tamezwarut, yenna-d, d la gestion. Donc, ad yexdem un vrai club professionnel. U diɣenni, yenna-d, ihḍer-d ɣef la formation. Ɛacur Cellul, pratiquement la même chose i d-yenna, d acu netta, yenna-d le commercial et la formation. Voilà. Yewwi-d awal diɣenni uselway aqdim n la JSK Yarican, anda i d-iṭleb ssmaḥ i les supporters ɣef lɣelṭat i meɛti yexdem ɛla ḥsab-is. Yenna-d, nekk nniya-w, bien sûr, ad xedmeɣ la JSK. Malheureusement, ur teffiɣ ara akken s-yebɣa. Donc, voilà, ass-akini, di la presse, surtout compétition, wwin-d plus de détails akkit d acu i d-yeḍran, la déclaration i d-yexdem Cellul, yehḍer-d zdat la presse diɣenni. Donc, ad nuɣal ass-akini, tout au long de la journée, ad nsiyi ad d-nawi d acu i d-yellan akkit, d acu i d-yellan i l'Assemblée Générale akini, ad d-nawi fell-as. Ad d-nefk plus de détails, yernu ttxezzirut tiswiɛin n tezgal akkagi, quelques détails, mi nettawi-ten-id, nettaru-ten-id di le texte-nni d'accompagnement les vidéos, hein. Le texte d'accompagnement la vidéo, ttilin-d plus de détails, tzemrem ad ten-teɣrem dinna. Donc voilà, aql-i rrif l'autoroute, rrif l'autoroute dakini, akka d-ttwalim. Rrif l'autoroute. Voilà. Tura ad awiɣ ar zdat, bien sûr. Ugadeɣ aqjun-nni m'a dérangé cwiya dakini. Voilà. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ i tṣebḥit akini, ad wen-iniɣ bonne journée. Ad d-nemlilet pendant la journée, ma yella kra d ajdid, plus de détails, bien sûr, ad as-id-nawi. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.